artystów i tancerzy. Aż do tego momentu, póki zespoły się zmieniają nawzajem na scenie. A co możemy? Podziękować kolejny raz dla naszych wszystkich organizatorów, naprawdę podziękować dla siebie samych, że jesteśmy, bo w sumie gdybyśmy nie my sami i nie wy, to znaczy nie widzowie i nie organizatorzy, nie mielibyśmy takiego święta i nawet przyczyny się zebrać, świętować już przez 35 lat, słuchać, śpiewać polskie piosenki i wykonywać polskie tańce. A teraz na scenę zapraszamy i widzimy zespół Trząśniczka. Dwarów od wielu lat słynie z aktywnego życia kulturalnego oraz pielęgnowania polskich tradycji. Jednym z jego najpiękniejszych ambasadorów jest zespół pieśni i tańca Trząśniczka właśnie. Zespół działa przy gimnazjum imienia Henryka Sienkiewicza w Lantwarowie. Pracuje pod kierownictwem Teresy Bożerowskiej oraz Edwarda Mogielnickiego. W programie zespół wykona dzisiaj Ach, czyje to konie, Trój Krakowiak i Trocka Polka. Zapraszamy do odbioru. Бетуже, żaden siłka nimi nie loże, a czyje to konie moje są, co mnie do milego zawiedzą, a czyje to konie moje są, co mnie do milego zawiedzą, opa! Плакала. Jezus, Jezus Maria, volala. Jezus, Jezus Maria, Chryste Panie, będzie mój to chłopiec albo nie.